Tsawra hkungga ai shiga madat nu wa hpunau ni, dai ni gaw shaning lapran na pran wan ladaw 29 ngu na laban hta anhte du shang nga saga ai rai nga ai. Bai nna, ndai laban shani, Oktoba 19 ya shani gaw, kanu nawku hpung hku nna, sasana laban hku nna mung masat tawn da nga ai. Ndai hpat hta hti ang ai Karai Kasang a mungga ni hku nna, kanu nawku hpung anhte hpe sharin ya lam gaw, akyu hpyi ai lam gaw anhte a Hkristan prat hta e garan ginhka n mai ai lam hpe e shadum sharin ya nga ai. Mawshe gaw shi a amyu masha ni a matu Karai Kasang kaw n hkring n sa akyu hpyi let ai lata hpe sharawt ya ai zawn, Hkristu hpe kamsham ai anhte ni yawng mung, hkye hkrang la ai lam lu na matu, Madu Yesu Hkristu gaw wudang ntsa e shi a lata hpe sharawt da let, anhte hpe hkye la lai wa sai rai nga ai. Dai majaw, dai ni chyoi pra ai kanu nawku hpung gaw, n hkring n sa akyu hpyi let, Hkristu hte rau jawm hpawm na matu saw shaga da nga ai. Ndai bat na chyum mungga ni hta, chyum mungga daw langai hta, Karai Kasang gaw Israela amyu masha ni a prat labau masa lam ni hpe up hkang ai wa re ai hpe madun da nga ai. Teng sha nga yang, shanhte a awng dang lam gaw shi hta madung rai nga ai. Myihtoi kaba ni hte Mawshe gaw shi a amyu masha ni a matu n sim n sa akyu hpyi ya lai wa ma ai. Dai majaw, akyu hpyi ai lam gaw awng padang lam a madung rai nga mali ai. Mawshe gaw Karai Kasang hpang de shi a lata hpe sharawt da ai ten du hkra, Israela hpyen la ni gaw majan hta awng dang lam hpe lu la ma ai. Ndai lam gaw anhte a prat hta awng dang ai lam lu na matu, Karai Kasang hta madung rai nga ai hpe dum ya nga ai. Anhte a shani shagu na sak hkrung hkawm sa lam ni hta, anhte a mayak mahkak manghkang lam ni hpe hparan ya lu ai gaw, akyu hpyi ai lam rai nga ai. Dai majaw, anhte a hkumhkrang lagaw lata n-gun atsam hpe sha kamhpa let, shani shagu na sak hkrung lam ni hta Karai Kasang hpe malap ai, Karai Kasang a ga hpe madat ai sha sak hkrung hkawm sa ai rai yang, anhte galaw ging ai, galaw lu ai daram hpe anhte galaw lu na n rai nga ga ai. Dai majaw, anhte gaw akyu hpyi ai lam hta ngang ngang kang kang shakut ra nga ga ai. Bai nna, anhte galaw ra ai magam bungli ni hpe mung anhte galaw ra nga ga ai. Anhte a prat masa lam shagu hta akyu hpyi ai hku nna, Karai Kasang a man e myit masin hpe e hpaw da ra nga ga ai. Mawshe hte shakawn kungdawn sara zawn, anhte hpe karum ya ai lam gaw, sumsing lamu hte ginding aga hpe hpan da ai Karai Kasang kaw na yu sa wa ai, pru sa wa ai chyeju ni rai nga ai. Chyum mungga daw lahkawng hta kasa Pawlu gaw anhte a Hkristan makam masham hkrun lam hta akyu hpyi ai lam ahkyak ai hpe shadum ya nga ai. Anhte a shani shagu na sak hkrung hkawm sa galaw sa wa ai lam ni hta n-gun jaw ya ai lam gaw akyu hpyi ai lam re nga nna anhte hpe shadum ai hte sharin ya nga ai. Dai majaw, Karai Kasang hpe matut manoi akyu hpyi let sadi dung ai rai yang, shi a ga hpe madat mara ai ni tai na rai nga ga ai. Bai nna, kabu gara ai shiga hta matut manoi akyu hpyi ra ai lam hpe Yesu madi madun da nga ai. Shi a sape ni hpe n hkring n sa, n gun n yawm ai sha tutnawng akyu hpyi ra ai lam hpe ga shadawn hku nna tsun shadum da nga ai. Shi a ga shadawn hta Yesu gaw anhte hpe ten shagu akyu hpyi ai, n gun n yawm ai sha shakut ra ai lam hpe sharin ya nga ai. Kaja wa nga yang, shi hkum nan mung akyu hpyi ai wa rai nga ai. Dai majaw, shi a kasa ni hte anhte a prat gaw kaja wa sha akyu hpyi ai lam gaw ra ahkyak ai lam rai nga mali ai. Anhte a Hkristan prat hta anhte langai hte langai a shaga la ai lam hte sasana magam bungli ni hta awng dang lam lu la na matu, akyu hpyi ai lam gaw anhte Hkristan prat a npawt nhpang hte madung bungli rai nga mali ai. Hkristan shagu awng dang na matu ra kadawn nga ai n mai malap ai lam mung rai nga mali ai. Dai majaw, akyu hpyi ai ngu ai gaw anhte a prat a matu n-gun tsi kaba rai nga mali ai. Karai Kasang gaw kaja dik htum ai tsi sara wun rai nna, akyu hpyi ai lam gaw kaja dik htum ai tsi mawan rai nga mali ai. Bai nna, daw lahkawng hku nna, dai ni na Madu Yesu anhte hpe sharin ya ai ga shadawn hta, anhte gaw tara dara ai wa a shara hta nga nna, Karai Kasang hpe gaida ai jan a shara hta tawn da let, myit sawn sumru yu mai nga ga ai. Ngai gaw tara agyi hku nna kun? Karai Kasang gaw gaida jan rai nga ai kun? Tsaban prat shagu na gaida jan ni gaw, matsan mayan hte e dip kamyet sha hkrum ai, n tara ai hku nna roi rip hkrum sha ai ni rai nga ma ai. Law malawng gaw madu wa si mat ai hpang, dum nta n lu ai hte matsan mayan hkrum sha ai ni rai nga ma ai. Gaida jan ni hte seng nna, chyum mungga ga shaka dingsa ni hte ga shaka nnan hta law law lang madi madun da nga ai. Gaida jan ni a dum nta ni hpe e zing la kau ai hta, nawku htung a ningbaw ningla ni mung lawm nga ai. Shanhte hpe hkalem hkalau ai hte masu magaw ai lam hpe e shanhte hkrum sha nga ma ai, nga nna Marku a laika daw kaba 12 kaji 40 hta mung ka da nga ai. Gaida jan langai mi a prat gaw shi hpe karum na matu kadai hpe mung n mai kam ai. Shi gaw myit mada shara n nga ai, karum shingtau ai lam n lu ai, dip kamyet sha hkrum ai, gawng malai madi madun dan ai lam rai nga ai. Mahte a laika daw kaba 25 kaji 35 hta Yesu gaw kawsi hpang gara ai, shinggu krin re ai, manam tai ai hte htawng hkrat ai wa hte shi hkum shi ga shadawn hku nna tsun da nga ai. Yesu gaw matsan mayan kawsi hpang gara ai, hpun palawng, shinggu krin re ai, manam hte htawng rawng nga ai ten ni hta myit mada shara n nga ai, karum shingtau ai lam n lu ai wa, bai dip sha hkrum ai wa re ai hpe e shadum ya nga ai. Yesu a ga shadawn hta na gaida jan zawn, anhte kaw chyinghka akawk let sa wa ai. Yu u, ngai chyinghka kaw tsap nna akawk nga nngai, nga nna Shayung Shayawt laika daw kaba 3 kaji 20 hta mung ka da nga ai. Dip kamyet sha hkrum ai hte tara rap ra ai lam n lu ai gaida jan Yesu gaw, anhte a chyinghka hpe akawk nga ai zawn, anhte tara agyi ni gaw gara masa hta tsap nga ga ai kun? Shinggyim uhpung uhpawng kata na zingri zingrat ai lam, n tara ai lam, myit ru myit tsang hpa shiga ni gaw, anhte a na hta shang wa nga ai. Tara agyi langai mi hku nna, ngai matut nna ningdang nga ai kun? Matut nna pawt singdawng nga ai kun? Tinang prat hpe myit ru myit tsang lam zawn hkam sha nga ai kun? Anhte a akyu hpyi ai lam hta ngang ngang kang kang shakut shaja let nga lu lu na matu, sharin ya ai lam kaba rai nga mali ai. Ndai ga shadawn hpe sha kaga ningmu hku nna anhte yu dat ga nga yang, tara rap ra ai lam hta lata ladawn nna ra kadawn nga ai ni hpe e shalan shabran ya lu ai masha tai na matu mung, yak hkak ai lam kaba langai mi rai nga ai. Nni nkri hkrum nga ai wa a hkrap ngu hkrap ngoi nsen gaw, anhte a na de du shang wa ai. Ngai gaw shanhte hpang de nye a myit masin hpe hpaw da nna, shanhte a ru yak tsinyam tsindam lam ni hpe shayawm kau na matu, karum ya na matu, shakut nga ai kun? Hten run mat ai dinghku dam mat ai ramma, hten za mat ai ma ni a hkrap ngu hkrap ngoi nsen ni gaw, anhte a na de du shang wa ai. Anhte mai byin ai lam ni hku nna, shanhte a matu akyu hpyi ya let e karum shingtau ya nga ai kun? Anhte a makau grup yin hta roi rip hkrum sha ai, dip kamyet ai hkrum sha ai, n tara ai hku na roi rip hkrum sha ai, machyi makaw hte e myit ru myit tsang jam jau jam hkau lam ni hpe hkrum sha nga ai ni a myi prwi hpe anhte mu ya nna, katsut ya nga ai kun? Shanhte ni hpe e shalan shabran ya na matu, karum shingtau na matu, nye a comfort zone ngu ai ndai, tinang hkum hpe sha myit maju chyung ai, tinang hkum hpe sha manu shadan ai, prat kaw nna pru sa wa na matu shakut nga ai kun? Dai ni anhte a mungkan hte anhte a mungdan hta dai zawn re ai lam ni law law byin nga ai hte hkrum sha nga ma ai. Shanhte hpe tatut magam bungli ni hku nna n lu karum ai rai tim, shanhte a matu akyu hpyi ya ai gaw, shanhte hpe karum shingtau ai lam rai nga ai. Dai majaw, anhte shani shagu n hkring n sa, gaida jan zawn n tara ai hku nna, roi rip zingri hkrum nga ai lawt lu wa na matu, anhte n hkring n sa akyu hpyi ya nga ga.